These bees are in my backyard in Berkeley, California. Until last year, I'd never kept bees before, but National Geographic asked me to photograph a story about them. And I decided to be able to take compelling images, I should start keeping bees myself. And as you may know, bees pollinate 1/3 of our food crops, and lately they've been having a really hard time. นี่คือผึ้งที่อยู่ในสวนของผมที่เบอร์กลีย์แคลิฟอร์เนียผมไม่เคยเลี้ยงผึ้งมาก่อนเลยจนกระทั่งปีที่แล้ว National Geographic ให้ผมถ่ายรูปในสารคดีเกี่ยวกับผึ้งและผมก็คิดว่าการที่จะถ่ายรูปผึ้งได้สวยๆนั้นผมควรเริ่มเลี้ยงผึ้งดูเสียเอง So as a photographer, I wanted to explore what this problem really looks like. So I'm going to show you what I found over the last year. ฐานะที่ผมเป็นช่างภาพผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าปัญหามันเป็นอย่างไรดังนั้นผมจะแสดงให้เห็นว่าผมค้นพบอะไรในช่วงปีที่แล้ว This furry little creature is a fresh young bee halfway emerged from its brood cell. And bees right now are dealing with several different problems, including pesticides, diseases, and habitat loss. But the single greatest threat is a parasitic mite from Asia, Varroa destructor. เจ้าตัวน้อยขนปุยเหล่านี้คือวัยผึ้งอ่อนที่กำลังจะออกจากห้องเพาะพันธุ์ในรังผึ้งและตอนนี้พวกผึ้งกำลังเผชิญกับปัญหาบางประการอาทิเช่นยาฆ่าแมลงโรครวมถึงการสูญเสียถิ่นอาศัยแต่ภัยคุกคามที่รุนแรงที่สุดคือไรปรสิตจากเอเชียเจ้าไวรัวไรจอมทำลายล้าง And this pinhead-sized mite crawls onto young bees and sucks their blood. ตัวเล็กขนาดหัวเข็มบุตรนี้จะคืบคลานเข้าไปหาตัวอ่อนผึ้งแล้วดูดเลือดของผึ้ง This eventually destroys the hive because it weakens the immune system of the bees, and it makes them more vulnerable to stress and disease. ทำให้รังของผึ้งค่อยๆถูกทำลายไปเพราะระบบภูมิคุ้มกันของผึ้งจะอ่อนแอลงทำให้เสี่ยงต่อความเครียดและโรคผึ้งมากขึ้น Now, bees are the most sensitive when they're developing inside their brood cells, and I wanted to know what that process really looks like. So I teamed up with a bee lab at UC Davis and figured out how to raise bees in front of a camera. ผึ้งนั้นจะอ่อนแอมากในขณะที่มันเจริญอยู่ในห้องเพาะพันธุ์ในรังและผมก็อยากรู้ว่าการเจริญของผึ้งในช่วงนั้นมันเป็นอย่างไรผมเลยร่วมมือกับห้องทดลองผึ้งที่มหาลัย UC Davis และหาทางเลี้ยงผึ้งต่อหน้ากล้องให้ได้ I'm going to show you the first 21 days of a bee's life condensed into 60 seconds. เดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าช่วง21 วันแรกในชีวิตผึ้งเป็นอย่างไรโดยย่อมาให้เหลือแค่นาทีเดียวครับ This is a bee egg as it hatches into a larva. And those newly hatched larvae swim around their cells, feeding on this white goo that nurse bees secrete for them. และนี่คือไข่ของผึ้งที่ฟักมาเป็นตัวอ่อนและตัวอ่อนที่เพิ่งฟักมานี้จะว่ายวนอยู่ในห้องของตัวเองกินเมือกสีขาวที่ผึ้งงานหลังออกมาให้ Then their head and their legs slowly differentiate as they transform into pupae. แล้วหัวกับขาของพวกมันก็จะค่อยๆพัฒนาออกมาเมื่อมันเจริญไปเป็นดักแด้ Here's that same pupation process, and you can actually see the mites running around in the cells. เป็นช่วงที่มันเป็นดักแด้เหมือนกันครับและคุณจะเห็นว่ามีตัวไรวิ่งอยู่ในห้องที่ตัวอ่อนอยู่นี้ด้วย Then the tissue in their body reorganizes, and the pigment slowly develops in their eyes. The last step of the process is their skin shrivels up and they sprout hair. แล้วเนื้อเยื่อในร่างกายมันก็จะจัดเรียงใหม่เม็ดสีจะค่อยๆเจริญในตาของผึ้งช่วงสุดท้ายนี้ผิวของผึ้งจะย่นขึ้นและขนก็จะงอกออกมา So you saw, as you can see halfway through that video,
the mites were running around on the baby bees. And the way that beekeepers typically manage these mites is they treat their hives with chemicals. ตอนครึ่งหนึ่งของวิดีโอที่คุณเห็นนั้นตัวไรวิ่งอยู่รอบๆตัวอ่อนของผึ้งและวิธีที่เกษตรกรจัดการกับพวกไรนี้คือการใช้สารเคมีกับรังของมันเอง In the long run, that's bad news. So researchers are working on finding alternatives to control these mites. ในระยะยาวแล้วมันไม่ดีแน่ดังนั้นนักวิจัยจึงมองหาทางเลือกอื่นในการควบคุมไรพวกนี้ This is one of those alternatives. It's an experimental breeding program at the USDA Bee Lab in Baton Rouge. And this queen and her attendant bees are part of that program. นี่คือหนึ่งในวิธีเหล่านั้นครับในโครงการทดลองเพาะพันธุ์ผึ้งที่ห้องทดลองของสหรัฐอเมริกานางพญาและผึ้งผู้ช่วยเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Now, the researchers figured out that some of the bees have a natural ability to fight mites. So they set out to breed a line of mite-resistant bees. ปัจจุบันนี้นักวิจัยพบแล้วว่าผึ้งบางตัวสามารถจะสู้กับตัวไรได้นักวิจัยจึงลองเพาะพันธุ์ผึ้งต้านไรพวกนี้ขึ้นมา This is what it takes to breed bees in a lab. The virgin queen is sedated and then artificially inseminated using this precision instrument. นี่คือวิธีที่เราเพาะพันธุ์ผึ้งในห้องทดลองเราทำให้นางพญาสลบแล้วเราก็ใช้การผสมเทียมโดยเครื่องมือที่แม่นยำมาก Now, this procedure allows the researchers to control exactly which bees are being crossed. But there's a trade-off in having this much control. วิธีการนี้ทำให้นักวิจัยสามารถควบคุมพันธุกรรมผึ้งที่ต้องการได้และวิธีที่ต้องแลกมาด้วยบางสิ่ง This is Brett A.D. opening one of his 72,000 beehives. He and his brother run the largest beekeeping operation in the world. And the USDA is integrating their mite-resistant bees into his operation with the hope that over time they'll be able to select the bees that are not only mite-resistant, but also retain all of these qualities that make them useful to us. และนี่คือคุณเบลดเอดี้เก็บรังผึ้ง 72,000 รังของเขาเบลดกับน้องชายทำธุรกิจเลี้ยงผึ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกและสหรัฐก็ได้ให้ผึ้งต้นไรเข้าไปอยู่ร่วมกับฝูงผึ้งของเขาด้วยซึ่งหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาจะสามารถคัดเลือกผึ้งที่ไม่เพียงแต่ต้นไรแต่ยังมีลักษณะที่เราต้องการอื่นๆลงเหลืออยู่ด้วย And to say it like that makes it sound like we're manipulating and exploiting bees. And the truth is we've been doing that for thousands of years. ที่พูดอย่างนั้นมันดูเหมือนว่าเราใช้งานใจประโยชน์จากผึ้งมากเกินไปแต่ความจริงก็คือเราทำเช่นนั้นมาเป็นพันๆปีแล้ว We took this wild creature and put it inside of a box, practically domesticating it. And originally that was so that we could harvest their honey. But over time we started losing our native pollinators, our wild pollinators. And there are many places now where those wild pollinators can no longer meet the pollination demands of our agriculture. So these managed bees have become an integral part of our food system. เราเอาเจ้าผึ้งพวกนี้ใส่ลงในกล่องทำการเลี้ยงมันและนั่นคือวิธีตั้งแต่สมัยโบราณที่เราใช้เก็บน้ำผึ้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราเริ่มสูญเสียเหล่าผู้ผสมเกสรพื้นบ้านผึ้งป่าอยู่ผู้ผสมเกสรเหล่านี้และปัจจุบันมีหลายแห่งบนโลกที่เหล่าผึ้งป่าไม่สามารถที่จะทนต่อมลพิษของการทำเกษตรกรสมัยใหม่ดังนั้นพวกผึ้งที่เราเลี้ยงจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาหารของเรา When people talk about saving bees, my interpretation of that is we need to save our relationship to bees. And in order to design new solutions, we have to understand the basic biology of bees and understand the effects of stressors that we sometimes cannot see. In other words, we have to understand bees up close. Thank you.
ฉะนั้นเมื่อคนพูดถึงการรักษาพันธุ์ผึ้งการตีความของผมต่อสิ่งนี้ก็คือเราต้องรักษาสายสัมพันธ์อันดีกับผึ้งเหล่านี้ไว้ และเพื่อที่จะวางแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหานี้เราต้องเข้าใจถึงชีววิทยาพื้นฐานของผึ้งเสียก่อนและต้องทราบถึงปัจจัยคุกคามของผึ้งที่เรามักมองข้ามไปหรืออาจกล่าวได้ว่าเราต้องใช้ความเข้าใจในผึ้งอย่างเจาะลึกนั่นเองขอบคุณครับ